materi pada malam hari ini kita sudah sampai pada malam ke-20 ya, yaitu sifat, masih seputar sifat wajibnya Allah, yaitu sifat mukhalafatul lil khawatis. Berbeda dengan makhluknya. Ya apa iku artinya berbeda dengan makhluknya? Gimana itu artinya dari sisi hakikat? Kalau sisi syariat sudah jelas Allah ya beda toh ambek menungsone atau makhluki dari segi apapun, baik wujudnya ya, sifat-sifatnya, apapun. Tetapi yang kita bahas pada kesempatan malam hari ini dari sisi pandangan hakikat. Tetapi sebelum kami sampaikan sifat wajib Allah mukhalafatul lil khawatis, saya akan mengulangi sebuah kalimat. Mungkin ini akan menjadikan inspirasi Anda untuk lebih greget, lebih dalam rangka menjalankan tugas amanah yang diembankan Allah, yaitu masalah zuhud ya. Kita tahu hari ini dengan besok itu terkadang juga tidak sama dalam aspek apapun. Mati gak dincepno anune. Iku ne cas-casane. Ya Allah lali. Mate wis. Maaf iki bongko. YouTube anune lali gak dicas laptope. Wis ganti ae wis nang HP. Laptope gak dicas bongko. Nek barang dicas noise mbuh wis banting ae. Sabosok awan ayo. Wis tak baleni maneh. Sebelum kami sampaikan sifat qiyamuhu binafsi, ada suatu pesan yang mungkin ini akan menjadi inspirasi Anda untuk lebih greget, lebih giat ya, dalam rangka munajatmu, taujuhudmu. Kita setiap hari kadang juga nggak sama. Hari esok, lusa nggak sama dalam hal segi apapun. Segi sosial, segi ekonomi, apapun lah.
Kadang sugi sosial, anak, istri, teman, hari ini kok yo ngepenakake, sesuk kok yo ngatelke, macem-macem. Hari ini dari segi sosial baik-baik saja, besoknya sebaliknya. Bisa jadi hal itu. Dan atau dari segi ekonomi, sekarang nyekel abang-abang meneh ijo sumben kita megang klitik, nah gak podo. Sekarang ada yang dimakan, besok serba kurang, besoknya belas kauno. Ya, ini menyangkut masalah sikon, ya, beto-beto. Dan ini sudah menjadi tradisi kita sebagai manusia. Sebab sifatnya manusia itu lemah, ya, lemah. Di situ ada pesan, sikon apapun kita nggak boleh untuk mengeluh, ya. Sehat, sakit, hati nggak boleh mengeluh. Tapi nek jasad iku ana ngeluwe. Sebab sifat manusiawi ya, dijiwit yo sakit, dicubit yo sakit, biasa. Ada gregesnya, awak anas ndak selu, ya wis terusno, biasa. Para kekasih Allah itu berpesan, janganlah hatimu mengeluh terhadap sikon apapun. Biar abot Pak Iwa, nyene abot. Ya nek awak waras ngono ae. Awak rapat enak, anak istriku ngroweng, kesak gak ono duwite. Wis niki cara murkab iki, tumpuk-tumpuk. Dah. Tapi kan setidaknya dawuh-dawuh para kekasih Allah itu bisa untuk menetralisir di dalam hati kita manakala hati ini betul-betul beramal. Beramal dengan wejangan apa yang telah disampaikan. Sebab miturut dawuh Allah, selain daripada Allah itu tidak bisa kau ambil atau bisa memberikan satu manfaat maupun mudarat. Nah iki nek gak jan ngajimu melebet nang bahrut tauhid ya ora paham. Kalau tidak masuk di lautan tauhid, kamu tidak paham. Duit kok gak manfaat, gak iso ngkei manfaatmu, dadi piye to? Itu ya, bingung toh ndasmu. Inilah antara gaya penglihatan hati seorang ahli hijab
dan ahli syuhud. Ini bedanya, Pak. Si kalem-kalem ya. Dawuh-dawuhe para kekasih Allah iki Bapak Ibu, iki sing dimaksud Gusti Allah, sering-seringlah hatimu untuk berbicara hanya pada Allah. Di situ maksudnya. Kalau ini betul-betul kita jalankan, tidak ada sedikit pun dawuh-dawuh itu yang tidak fakta. Bapak Ibu, selain daripada Allah, Tuhan yang Maha Esa itu tidak bisa memberikan satu mudarat ataupun manfaat. Itu letaknya bahwasanya apa yang diperankan oleh seluruh makhluk, baik yang kau terka hidup maupun mati, kayak duit ini kan mati, watu mati. Manakala hatimu bisa masuk di latifah Allah, baru ketemu. Oh iya, selain Allah tidak bisa memberikan manfaat dan mudarat. Oh, di situ ya, baru paham kamu. Kalau hatimu ngawang melihat makhluki sampai kepalamu botak, nggak akan bisa ketemu, nggak bisa. Bon, ini hal yang terpenting yang aku sampaikan. Bismillahirrahmanirrahim. Dibuka di dalam surat Al-Anbiya ya. Surat ke-21 Anbiya ini. Ayatnya 22. Bismillahirrahmanirrahim. Lau kana fiha alihatun, laukana lamuno ono iku fihi ma ing dalem bumi lan langit apa sing ono alihatun pangeran illallah kang sakliyane Allah ya la fasadata, mongko jadi rusak, jadi binasa. Apabila di langit dan di bumi itu ada Tuhan selain Allah, la fasadata, maka hancurlah dunia dan seisinya. Iki nek ora percaya sampean nyekel gelas saiki, nyekel gelas isine ana banyu, lungguh toton atimu, nyekel gelas isine ana banyu utawa bensin ta ya apa ngono sakarepmu. Meremo terus turu, gelasmu ceblok apa ora? Jajalan ya engko ya. Nek kok taleni yo gak ceblok.
Nek kok kecoki ngene kok lak ceblok. Kok isine bensin nisare ana damar umplung murup ngono tambah. Wis. Karep ngene. Janganlah di jagat hatimu itu ada Tuhan selain Allah. Mukhalafatul lil khawadis. Yang namanya Allah itu hidup itu beda dengan selainnya. Hidup yang tertampil di dalam dirimu itulah yang sebenar-benarnya Allah. Dan apabila itu tidak ada di dalam dirimu, maka hancurlah. Loh, berbukti ya. Nyun sewu ya. Saya menggambarkan golongan kita yang ada di alih hijab. Alih hijab. Allah. Di dalam rumus ahli hijab itu ditulis satu, tabiat karakter kebiasaan mereka hatinya itu jadi budaknya hawa nafsu. Pasti itu Pak, pasti. Ini tidak terlepas dari seluruh apa yang dihadapkan Allah 4 waktu. Ya. Apa 4 waktu itu? Dulu sudah saya sampaikan. Empat waktu yang kami maksud di sini taat, maksiat, bala, nikmat. Apalagi diletakkan di waktu maksiat utawa bala. Padahal semuanya sama. Waktu taat pun hati kita waktu taat ya, waktu taat hati kita jelas sih tak benar nih sih gak masalah ini sih amin cepna iku. Iso iki wis kadung. Iki munyer-munyer tok ae. Cuma wis panau dah. Manakala dihadapkan Allah kita 4 waktu, lebih-lebih waktu maksiat dan waktu bala. Hati kita Bapak Ibu rawusak, gelisah dan lain sebagainya.
Wis gak usah ngomong waktu taat waktu maksiat utawa bala, waktu nikmat lan waktu taat aja lah. Kondisi hati kita bagaimana? Jelas keluar dari hadzal siratul mustaqim. Jelas keluar dari jalan-jalan yang lurus terhadap Allah. Jalan ini lho Pak, menggak-menggok. Jalan ini pegunungan ya, jadi ya menggak-menggok. Jadi apa? Ngempot-ngempot nek cara sepeda motor iki ngempot-ngempot. Kayak sok lurus kenceng mboten saged. Artinya hati kita kadang noleh terhadap wanita, laki-laki. Hati kita noleh terhadap pangkat, jabatan, kedudukan. Hati kita menoleh terhadap opo intine nang makhluk. Itu pasti Pak. Karena hati nggak ada jalan yang lurus. Maksudnya lurus langsung ke Allahnya nggak bisa. Karena apa? Karena tertutup Pak, tertutup. Jalan yang dibenarkan oleh Allah yang disebut hadzal siratul mustaqim iku bagi kita ahli hijab gelap Pak. Gelap. Nah iso sih habis gelap terbitlah terang. Enggak iki. Gelap terus. Lah, gelapnya itu diumpamakan di dalam firman Allah salah satu ayatnya. Tengah malam kita itu di tengah apa? Di tengah samudra. Di tengah lautan. Ya. Di atas lautan itu sudah gelap, mendungnya luar biasa gelapnya, kita malah di dalam air itu loh. Ini namanya gelap bin peteng alias dedet. Lah niki ora ketok, tidak kelihatan mana jalan yang lurus. Karena apa? Karena hati kita itu dengkal. Manakala dihadapkan Allah pendidikan untuk menghilangkan kegelapan itu hati kita dengkal. Tahu dengkal ya sampean nggih? Dengkal itu pengkuh lho Pak. Pengkuh. Apa bahasa Indonesia dengkal ya? Cengkal ya. Ya wis cengkal wis sak karepmu. Cara wong niku gak kena dikandani Pak. Nek ngandani gelem, nek dikandani ora gelem. Wong iki deleh ngarep iku nggih setengah ngregetno. Deleh ngarep iku gak iso, deleh mburu nyelentik. Deleh mburu lho nyelentik. Mbuh wis wong ngopo ngene iki. Ngene iki ana sak bajek ngene iki. Luwe-luwe apa umure wis tuwek ya, pernah tuwa terus maneh ngelmune wah dhuwur banget. Biasa ngeten iki riyaya ae gak gelem mara nang sing nom. Wah aku tuwek kok ya ngono. Aku sing tuwek ya pranono. Ngono Pak. Wis ngapunten Kang Kadah. Pertama, kondisi hati kita dalam keadaan gelap sehingga tidak bisa membedakan mana jalan yang lurus dan mana jalan yang tidak lurus. Sehingga perjalanan hati kita ketok wong bibire menger-menger mesti noleh. Wis
leren Pak, gak ngelirik tok. Ngelirik yo ngeleren, sampai takok-takok. Kopine piro sak cengkir yuk. Wis. Akhirnya mari ngelirik bibir, mudun Pak. Ngelirik gulu, kok dawa kok jerapah. Jelas wong iki lumayan nih. Loh, gak terima di situ, turun. Wis pitungan, hari ngono. Semayan. Mana bisa nyampe Pak, sampai tujuan. Nggak bisa wong jalannya menggok-menggok, gak esok lur, yo gak teko-teko, peteng bisa. Jarine nafsu, kata nafsu di situ. Udah, kamu di sini saja pasti enak. Kan nafsu begitu Pak. Nafsu itu maes-maesi terhadap dirimu, membisikkan pada dirimu, ya apa sekiranya, bagaimana sekiranya hatimu itu betul-betul kena rayuane nafsu, sehingga nafsu ngomong, ngeten omongane. Apa perkara sing kok adepi iku dianggap api. Oh iki diridani Allah itu pasti. Gitu Pak. Subhanallah. Diwalik nafsu iku malik. Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah. Wis balik nanggone sifat mukhalafatul lil khawatis. Beda ambek makhluki. Sifat mukhalafatul khawatis nenggene menungso lahir saiki ambek lahir sesuk itu gak podo. Ora podo. Berarti aku nek ngomong lahir iki dari sisi dohir ya. Walaupun anak itu kembar, tetep beda Pak. Gak ono ceritane loro iku gak ono. Podo sret iku gak ono. Gak ada. Kalau kita kembangkan di dalam diri roh, sebetulnya panjenengan iki gak ono sing disi lan sing ngareni roh iku. Garakno beda itu kan fisike niki ya, ono sing lahir tahun Hijriah sebelum Masehi. Sebelum Hijriah ono sing tahun saiki. Nek babakan ngomong roh ya, jiwa ini nggak ada yang mendahului, nggak ada yang mengareni, mengakhiri, nggak ada. Lho kok iso? Jan coba sampean tingali ning urip. Guna raineng bedani, tidak ada bedanya. Kalau hatimu itu melihat hidupnya, mana ada bedanya? Kai yang di kai pujiane Ramadan kai lo, bar taraweh tanpa lanang, tanpa putra lah kai ya. Ora lanang, ora wedok lho. Lah terus piye ora lanang lah wedok? Banci mantu piye ngono. Kalau bicara masalah hidup iku gak ono lanang, ra ono wedok. Duh. Ini hanya diperbolehkan bagi panjenengan ya. Kalau sudah dimusyahadah
Lah nek belum ora oleh padha mek poso iki lho Pak, poso. Poso. Kuwi poso, kuwi gak poso cara fisik, kelasmu ono endi? Kelasmu ono nggone khawasul khawas. Ya apa tengeri? Bagaimana tetanda khawasul khawas? Lah ini terus ojo tiba ngawur ngono ojo, ya. Harus tahu. Padha mbek kelas lho Pak, sekolahan ya. Kelas kita di mana? Ya. Sebab ada kelas muhadharah, ada kelas mukasyafah, ada kelas musyahadah. Di dalam musyahadah di situ ada khos dan khawasul khawas. Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah. Sama dengan itu. Kalau kita bicara sudah di babakan ahad Pak, babakan musyahadah, sifat mukhalafatul lil khawatis itu sudah tidak ada. Loh, ketidakadanya itulah Anda dikatakan faham, dikatakan jelas tentang mukhalafatul lil khawatis. Kalau dari segi arti bahasa, mukhalafatu berbeda lil khawatisi terhadap piro-piro makhluk. Nah, berarti Gusti Allah gak podo ambek makhluke. Iku dari sisi bahasa. Kalau dari sisi istilah mukhalafatul lil khawatis ini, sesungguhnya sifat wajibnya Allah itu salah satunya tidak sama, baik rupa, baik wujud, suara, apapun dengan makhluke. Iki ngomong babakan sarengat anak TK wis paham kait mbiyen. Cuman yang kami bahas iki dari sisi hakikatnya mukhalafatul lil khawatis iku yang bagaimana? Wih kok kandhani kok ngeyel to ya? Ngene lho. Anda akan paham dengan kalimat mukhalafatul lil khawatis beda dengan makhluke manakala hatimu iku ada di musyahadah. Ya jelas beda ambek makhluke to Pak, wong makhluke ora eneng kok. Ya beda dengan makhluknya, makhluknya sudah tiada. Hatimu sudah meniadakan masih wallah perkara selain Allah. Baru dong ning kuno. Tapi nek sik perjalanan dereng dong Pak. Dereng dong. Sik jarene jare ilmu mang lho nek Gusti Allah iku gak padha mek makhluke. Sik jarene anu ya bunder tah. Ya apa suarane iku mbek apa ngeong. Lah iki sik jare. Waktu proses munajat belum sampai di musyahadah di situ. Tapi nanti kalau sudah sampai di musyahadah, kalimat mukhalafatul lil khawatis iku ra ono. Sifat iku wis gak ono sifat iku. Sifat ya wis lebur. Aja maneh sifat aran roh iku lebur kok. Loh barulah di situ dikatakan dong. Ya meneng Pak. Oh, umpama di genahne ngono ta mukhalafatul khawatis itu. Artinya beda dengan makhluk manakala di dalam hatimu sudah tiada
perkara selain Allah baru reneng, baru cetha Pak, baru ning kono dong. Tinggal mantuk-mantuk tok ngene. Tapi gak iso nemen-nemen mantuk kula Pak ya. Gak iso. Iki ndasku iku sing ngarep ana mburi, sing mburi ana ngarep dadine saiki. Kalau wingi ketekuk, ya nek ditekuk bidadari ngono gak apa-apa, ditekuk ambek sepatu. Ya wis. Gak apa-apa, noleh ngiwonengen mohon maaf dereng saged. Kalau wingi jatuh dari badminton. Iki dicancang dokter niki ngeten iki pun. Wis gak apa-apa. Iki sikon ya. Sikon. Lah tadi kan sudah saya katakan sikon iku ojo kok persoalno ya. Sikon jangan dipersoalkan. Yang menjadi persoalan adalah bagaimana hatimu masuk di dalam sikon. Di situ ada pangeranmu, di situ ada Tuhanmu. Nah hatimu duduk di situ, aku yakin nggak akan pernah menyalahkan siapapun dirimu, nggak pernah menyalahkan apapun, nggak menghujat takdir, ya nggak menghujat teman lain dan lain sebagainya. Gara-gara dunia itu rewame itu kan siji saling nyalah menyalahkan, jaluk beneri dewi. Ya iki biasanya golongan ahli hijab itu. Wis. Jadi sifat mukhalafatu lil khawadis itu akan mancep di dalam hatimu dengan benar-benar faham manakala hatimu itu sudah tiada perkara yang lain. Kalau masih ada perkara yang lain pasti ngeraba-ngeraba Pak. Waktu kau zuhud ada cahaya teko maklep ning kono ngomong, aku iki pangeran, aku iki Tuhanmu. Gak ruwe. Ning kono wewe gombel. Lha iso ae ngomong ngono. Saged mawon. Ditemuilah sampean koyok wali 10. Gak wali 9, wali 10. Pakaiane jubah. Wis serba putih-putih. Pokoknya gak putih pojokan Pak ya. Nek putih pojokan ketek. Baune jan wangi ya. Wangi banget nih. Terus ngomong, "Hei fulan, ndanga raimu." Kaget Pak. Iki wong apa? Dosa muka ya. Wong ta. Wis. Pokoknya kamu setengah ngejer Pak, gak tau roh ngono iki alam mukasyafah biasa ngoten niku Pak. Ngomong asale sinar diwasi tak wasi kok tambah suwi tambah benter kate mlebu nang awakku iki. Wih apa iki ngono. Lah kok langsung biar rupa putih-putih, serba putih, jubahe putih, rambutnya putih ya. Idepe putih, pokoknya situ sing gak oleh putih. Lah ngomong, ana rabbuka wa anta abdi. Artinya apa Pak iku? Ngomong, aku iki pangeranmu, awakmu iku hambaku. Ya aku iki pangeran. Didelok sikile lho Pak. Gak ketok mergake jubah itu tutuk nisor. Diwasi. Lah, kadang-kadang kita itu terhipnotis ya. Terkadang kita itu terpengaruh dengan situasi di
mukasyafah. Tak kandhani iku duduk, itu bukan Tuhan gundulmu, bukan. Ya. Jelas iku iblis. Pangeran iku gak ngomong ngono, pangeran iku gak ngono. Nek didelok wujute wonge koyo wong Arab, Pak, nggo pantaweng ngono. Rambuté serba wis pokoke wong nyawang iku mesti seneng, Pak. Ojo maneh sampean wong wedok umur 30 gak seneng. Wong wedok umur 90 ketok ngene iku wis kepengin rabi maneh kok ngono. Lha iya, saking gak panteng ngono. Duduk. Ingat bila suwarin ya walaftin. Allah iku ya ora bergambar kaya apa sing sampean sawang iku. Ora berlafat tulisan Allah, tulisan lafat gawedhe Allah mencorong. Wah iku Allah jelas iki mencorong. Lah iku tulisannya. Gendeng kamu kapan oleh ngaiti gak ngerti iku. Duduk bukan. Bisa jadi itu iblis mendo jeneng tulisan Allah mencorong melepu maklep nangone dodomu. Wah wis aku jelas wis makrifat. Sik. Sampean delok nanggone surat At-Toha ya. Ayat 11 sampai ayat 14. Ya, iki menceritakan tentang perjalanannya Nabiullah Musa. Ketika Nabi Musa diaturi Allah untuk menghadap dalam rangka menerima wahyu. Syariate beliau iku ajengi nampa menerima kitab Taurat. Lah, yang menjadi satu pertanyaan di salah satu ayat di situ, dawuhe ngeten. Musa lepasen sandal loromu Musa sebabe bilwadil muqaddasi tua. Awakmu wis arep ana lembah yang disucikan. Arep mlebu lembah yang disucikan. Bahasa syariate niki nggih Gunung Turisina, Pak, ya. Is lembah yang disucikan. Lho ayat iki tembung isyarah. Ojo dilek mentah-mentah nalikane zamane Nabi Musa itu sandalan iku ora ngono, duduk bukan sandal yang dimaksud itu. Itu adalah najis hati, yaiku syirik jali dan syirik khafi. Iku tuh sampe lepas niki. Termasuk pengakuan diri kita sebagai hamba yang munajat, yang dzikir. Pengakuan iki lho syirik khafi. Syirik khafi. Jadi ada selain daripada hidup. Apa maneh iku manggambar jeneng ana lafate, ana lafat Allah kawedhe mancaworong mlebu nang dodo mak pelak. Iki jelas Allah mlebu nang ngene dodo atiku ngono. Wah, apa ya iki? Mangkane ngaji ya. Cek paham. Dadi sadurunge laku iku engko cek gak bingung. Iya apa nek jaman biyen. Zaman berapa itu? 30 tahun yang lalu. Mbah Yai iku nek dawuh iku ya disenggol-senggolke ngono. Santri mumet ndase ora paham. Mumet. Jadi ngajine ya dawuh isyarah. Jadi wis sing penting lakonono engko lak awakmu lah paham dhewe ngono. Dadi laku dhisik ngelmune keri. Iku jenenge otodidak ya.
Wis ngger, aja kakean ngomong, wis bisu wae. Ora diterangni bisu sing piye, pokoke ora omong iku jare bisu. Ora dijelasno bisu iku kuping kudu budhek, mripat kudu merem, cangkem kudu mingkem. Artine baik dohir maupun batin iku kudu ngelepas saliyane Allah. Gak digenahno wis bisu ngono. Bisu, Pak. Gak omong. Tapi yo mangan, Pak, wong weteng luwe kok. Kuping yo krungu. Kok dijelasno ngene penak. Biyen niku lho ya, cepet santri iku wis cepet langsung menduduki musyahadah Allah. Kok dijelasno maksudnya budek iku gini lho. Maksudnya bisu itu gini. Telingamu ojo kok lebokni perkara-perkara nafsu sing iso mlebu nang atimu. Iku bisu, mripatmu nyawang apa-apa, tapi atimu nyawang Allah. Cangkemmu ngomong, tapi atimu ojo ndelok sakliyane dawuhe Allah. Kok ngene penak Pak biyen enggak bisu ngono. Mlaku ngulon ojo tolah-toleh ya bener Pak, mlaku ngulon gak tolah-toleh sak pegel. Apa wis pokoke manut si santri biyen niku ngono kuwi. Ya. Santri dahulu memang seperti itu dulu. Jadi enggak pernah santri enggak berani Pak tanya-tanya. Memangnya gak oleh tanya. Dulu Pak. Jadi bisanya santri dulu itu diem, sam'an wa ta'atan, disuruh ngalor ya ngalor, disuruh ke timur ya timur, ya udah. Enggak pernah bantah. Padahal Pak berangkat ke timur itu gak dong. Opo karepe? Sing penting berangkat iki sam'an wa ta'atan. Lah di tengah jalan itulah menemukan apa yang dimaksud Simbah Yai tadi. Oh gini, tapi nggih mumet Pak, mumet. Sak niki nggih penak niki. Sadurunge laku panjenengan iki sudah didhawuhi Allah. Didhawuhi kahanan alam mukasyafa iku ngene lho, ya. Hikunu itu ada kahanane para malaikat, para nabi, para rasul dan lain sebagainya. Di musyahadah iku ngene lho. Digenahne pisan. Jan penak pokoke. Tinggal berangkat. Tapi nggih kadang-kadang iki wis digenahno ngelmune, ciri-cirine sing jange dilakoni iku wis diduduhno, apa sing kelakon arepe iku wis digenahke, ngono iku ora ndang-ndang. Ora ndang-ndang. Mengapa? Iki saya arani sembrono. Nek santri biyen mboten sembrono, Pak. Kon ngulon ora tole-tole yo, ngulon ora tole tenan. Ndang langsung dino iki dikon budal, ya budal, gak semayan. Enggak Sekarang tak lihat, tak resapi, tak rasake. Kadang-kadang ada alasan utangku sik akeh. Mana bisa khusyuk saya untuk munajat. Utang saya masih banyak loh. Kai sik Masya Allah. Kok aku oleh misue tak bisui. Aku ora oleh misue. Paling yo guru tak kandhani bolak-balik ngono. Nah. Kadang-kadang persoalan wis embuh, wis jamane ngene. Lah, karena apa? Karena golekane gampang sekarang itu. Nek dulu dalam pemahaman ilmu
rahasiane Allah sungguh rapet Pak, rapet banget sama puluhan tahun. Makanya sing pernah dadi santri biyen ya, sing tak maksud santri ku bukannya koyok ning pondok tok, ora lho ya, ora. Kita dikatakan santri itu bukan harus di pondok tok, ndak. Kadang kita di rumah tapi kita ngaji ke sana takok babakan ngene. Oh mana zaman kejawen biyen ya. Nah, ikut termasuk santri aku nek ngarani. Santri. Kadang 10 tahun bahkan 15 tahun mumet durung ketemu, boso buka ning Tausiah Jaya Baru. Lho iki maksude lho ya. Ketemu. Kadang nggih ngoten. Aku kat mbiyen mumet goleki pemahaman kaya ngene. Dadi laku ning ora paham apa sing dilakoni sebab ilmunya belum digenahkan, sudah dikongkon berjalan. Lha apa ngene iku salah? Ya ora salah. Bayai ora ngawur kok ya. Romo-romo kita, guru-guru kita ora ngawur. Ora. Ya ngono kuwi cek ngerti soro, Pak. Dirimu iku biar tahu soro. Mbok ketemu golekane soro eman-eman. Saiki santri saiki golekane gampang. Akeh sing sembrono kadang-kadang. Ya wah, ya wis tak tutno ae, tak sabar-sabarke. Kuwi semoyo ya tak enteni kapan semoyomu, ngono ae wis. Wis ora pusing-pusing. Bayai biyen Pak Adik disemayani. Sing melayu iku nang ndas iki dampar. Minimal sandal. Iku nek santri saiki umpama sing melayu teko kiai ini ku mang dampar, ya kenek KDRT penganiayaan. Nyonyor kamu ya. Ya wis, baru-baru ini dulu di sekolah mana itu ada guru dianiaya murid sampai mati. Ada murid dianiaya guru gara-gara dikandani orang ngandel ndau wablek disawantil ya. Disawantil utawa dijewit utawa dikaplok. Wis kandha nang bapakne wadul. Dadi sing more bapakne akhir urusan polisi. Kalau santri dulu nggak berani Pak kondo wong tua, malah dijotosi ambek wong tuane. Sing dijotosi anake dulu. Sebab berpedoman gak mungkin guru iku ngeplak awakmu nek awakmu ndablek. Lha ngono. Karena mung ndablek dikeplak. Dadi gak wani santri dulu kondo wong tuane, Pak aku mari dijewit sampai Pak kae, ya nggak berani Pak. Dulu kondo ngono. Wong tuane njukuk kancinge lawang. Gak digepukno gurune, digepukno anake dhewe. Karena berprinsip gak mungkin guru iku njewit lamuno anake gak mokong lho ngoten lho. Gak mungkin. Sebetulnya itu mendidik loh Pak. Guru ngebuk sandal. Biyen niku asline mendidik. Biyen niku jarene nek ngomong gak ngepuk wonge, setane lho cek ngalih kok ro setane ngono kuwi. Iku gemung ge alasan tok. Jarene ngepuk setan jare ya. Setane cek pindah awakmu. Diuruki ngaji kok dedel ngono. Enggak Pak saking wedine iku mang akhire maksa ambek nangis titik alibak tak saya boleh ngomong alibak tak saya iso ya akhirnya nggih ya, terpaksa. Yes, Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah. Kembali kepada sifat mukhalafatul khawadis itu bersemayam pada dirimu. Mana ya hidup itu pada dirimu itu. Beda dengan makhluke. Jadi aran hidup sing tadinya kau ngomong roh iku gak podo ambek jasad sing ono awakmu iku. Ya, gak podo. Kan tadi saya katakan, kau akan dong sifat mukhalafatul khawadis beda dengan makhluke
manakala hatimu itu sudah di alam musyahadah. Nek si ana mukasyafat dereng, Pak. Dereng. Wis balik nang ceritane Nabi Musa kepedhot mang. Piye cirine ana musyahadah iku piye? Basa Nabi Musa iki mang wis nyoplok sandale Bapak Ibu. Mlebu nang nggone Muqaddasi tua. Tua iku arane apa? Arane bukite, Pak. Aran bukit nek cara saiki ya gunung lah ya, gunung, bukit. Lah, bil wadil muqaddas. Muqaddas itu yang disucikan. Wis cara syariate saiki ngene. Panjenengan iku kudu duweni ruangan sing min asrofil majalis. Ruangan yang disucikan maksudnya ruangan yang tidak dijadikan pembahasan perkara selain Allah. Ora digawe kumpul ambek bojo ya ora digawe hal-hal selain Allah ndak. Wis gampangane masjid lah Pak ya. Masjid. Lah, asrafil majalis itu masjid ya. Tempat yang disucikan. Loh, di situ kan dikatakan, aku kate munggah ya? Nggih. Sandalmu coplokan. Kan sampean lepas sandali. Iki syariati lho ya, syariati. Jadi kita masuk dalam asrafil majalis, tempat yang disucikan, cara syariate maksudnya ya sandal iki kudu dilepas krana sandal iki tempatnya najis. Lah, maksud hakikate teng mriku hatimu mau masuk di musyahadah itu kudu kok lepas sandal loro kang rupa syirik jali lan syirik khafi. Iku harus dilepas. Harus dilepas. Artinya perkara-perkara selain Allah dalam hatimu wis tiada, termasuk aran fulan ruh yang munajat tadi. Iki kudu dilepas. Baru di situ eneng dawuh innani Musa, innani anallah la ilaha illa ana. Sesungguhnya saya iki innani sak temene ingsun, ana ya ingsun iku Allah. Sesungguhnya saya ini Allah. Tidak ada Tuhan kecuali saya. Duh, iku hidup Pak yang berbunyi iku. Sing dawuh iku urip. Bukan ngapunten ingkang kathah. Bukan perkara selain daripada hidup itu. Dan hidup itu bisa jadi di dalam dirimu sendiri, gitu, atau di luar dirimu sudah tidak ada bedanya. Di dalam dirimu, di luar dirimu ya di dalam dirimu, di luar dirimu ya dirimu, di dirimu ya di luar dirimu. Iku piye arane yang unik ya. Pokoknya sudah tidak ada 2, 3 nggak ada. Itu namanya ahad Pak ya. Loh, itu loh dawuh. Sing dawuh itu berarti Allah bukan selain Allah bahasa syariati. Baru nek wis ana kuno, wala mukhalafatul khawadis iku ngene ta, begini ta. Beda dengan makhluke. Artine nek sakliyane Allah masih ana, masih ada dalam diri kita, maka itu berarti sifat mukhalafatul khawadis kita belum paham. Tapi selain Allah itu sudah tiada dari diri kita, hati kita, maka sifat mukhalafatul khawadis iki dong paham. Sifat ya wis gak ono, zat ya wis gak ono, aran hidup ya wis gak ono, wis pokoknya gak ono aran Pak. Itulah yang disebut alam musyahadah ya. Pertanyaannya,
Hati ini sudah diletakkan di situ apa belum? Kalau sudah, berapa detik, berapa menit, berapa jam, dan seterusnya. Semuanya yang bisa menjawab adalah dirimu sendiri. Bapak Ibu, secara istilah sifat mukhalafatul khawatis itu, Allah itu berbeda dengan makhluknya, pengertian Allah berbeda dengan makhluknya, manakala selain Allah di dalam hatimu itu sudah tiada. Oke, Bapak Ibu hadirin, sebagai motivasi sifat mukhalafatul khawatis, yang pertama adalah camkan betul-betul apa yang sudah menjadi tugas amanah yang diembankan pada kita. Apa? Fafirru ilallah, lari menuju pada Allah. Kedua, jangan mencari hasil dari tindakan zuhudmu. La tatlub iwadon, jangan kau sertai mengharap hasil dari munajat, jangan. Santai saja hatimu, ikuti alur Allah memperjalankan dirimu. Wis sewantekno, enjoyono, manuto terus ambek opo sing Allah memproses dirimu, biar hatimu tidak terlalu banyak beban. Ikut aja terus. Dengan cara begini Bapak Ibu, justru inilah yang menjadi percepatan mi'rajmu pada Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, sekali lagi dari awal banyak secara syar'i banyak gangguan teknis ya. Untuk pada malam hari ini saya mohon maaf, lebih-lebih yang ada di YouTube, di jalur YouTube, entah ini tadi semuanya yang menterjadikan juga Allah. Biasanya itu saya sambil ngecas ya di laptop, tapi Allah melupakan, akhirnya mati plus. Ya sudah, silakan untuk dilihat di Facebook ya, atau di Factback ya. Itu kamu akan menemukan siaran pada malam hari ini. Oke, akhirul kalam, hadanallah wa iyyakum wal afa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.